Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi' kasokan ngajhi, Bu? Ghi' kasokan ngajhi, ghi? Poron sampè' malem. Sampè' kol 2, kaulâ palèmana kaadâ'. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wahdi qalbi. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Alhamdulillahi rabbil, wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi qulubina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Assalamualaikum wa alaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi Al-Mukarramah Neng Ais, sè ka'emma beliau ampon aberri' èlmo ka ajunan, ghâ-moghâ èlmo sè padâpa' dhâddhi èlmo sè manfaat. Bân ghâ-moghâ lantaran rabuna Neng Ais, acara neng è malem mangkèn ghâ-moghâ dhâddhi acara sè tamba barokat. Bân ta' loppa sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi Al-Mukarram Kiai Bahrawi, Al-Mukarram Al-Ustadz Fadol, Al-Mukarram Al-Ustadz Samsul, Al-Mukarram Haji Pardi, Al-Mukarram Bapak Niwari, bân samadhâjâ tokoh-tokoh masyarakat sè hadir, mungkin bâdâ sè rabu, sè ta' èsebbhut asmana sareng Habib nyo'on pangapora, tapè ta' ngorangè rasa hormat Habib dâ' ajunan samadhâjâna. Wabil khusus, sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi Bapak Kepala Sekolah Lembaga Pendidikan MI Nurul Islam 2, Bapak Asim, bân samadhâjâ guru-guru sè laèn sè ngajhâr neng è ka'anto MI, jhughân ta' loppa dâ' ka Kepala RA, Ibu Sumyati, bân samadhâjâna guru sè laèn, ngèrèng sami-sami du'aaghi, ghâ-moghâ samadhâjâna guru sè ngajhâr neng è ka'anto lembaga, ghâ-moghâ sareng Allah èparèngè lanjhâng omor, èparèngè sehat wal afiat, èlmo sè èajhârraghi ghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Bân ta' loppa sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi para pejabat pamarènta, baik dâri Pa' Tèngghi, Pa' Kampong, bân samadhâjâna para RT sè sangat Habib hormatèn. Bân ta' loppa dâ' samadhâjâna wali murid sè masakola pottrana neng è ka'anto lembaga, ghâ-moghâ samadhâjâna santrè sè ngajhi, sè abhâlâjhâr neng è ka'anto lembaga, baik sè lulus ataupun sè ghi' ta' lulus, ghâ-moghâ èparèngè èlmo sè manfaat. Èparèngè èlmo sè bisa masenneng rèng seppo duwâ'ân è alam dhunnya, Bân ghâ-moghâ masalamet dhâggi' neng akhèrat. Amin ya rabbal. Bân ta' loppa hadirin wal hadirat, muslimin wal muslimat, nahdiyin wan nahdiyat, sadhâjâna sè sanget bâdân kaulâ amolja'aghi. Ghâ-moghâ samadhâjâna sè rabu neng è malem mangkèn, sè dâteng dâlem kabâdâ'ân sompek palèman èparèngè bhunga sareng Allah. Sè dâteng dâlem kabâdâ'ân korang sehat, palèman ghâ-moghâ èparèng kasehatan sareng Allah. Sè dâteng dâlem kabâdâ'ân rejhekkè malarat, palèman ghâ-moghâ èparèngè lancar sareng Allah. Sè dâteng dâlem kabâdâ'ân bânnya' tangghungan, palèman ghâ-moghâ èparèngè lunas sareng Allah. Sè dâteng khusussa dâlem kabâdâ'ân bânnya' dhusa, ghâ-moghâ barokana acara malem mangkèn palèman èsapora sareng Allah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal. Alhamdulillah, ngatorraghi sokkor dâ' Ghustè Allah, è ka'emma kaulâ sareng ajunan bisa kapangghi neng è malem mangkèn, insyaallah kapangghiyân sè kadhu kalèna, èngghi. Alhamdulillah, ghâ-moghâ terros lanjhâng omor dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Èsto alhamdulillah, Habib bhunga. Rabu malem mangkèn Habib cè' bhungana sara. Anapa? Sè partama, ngabâs masarakat Tolanjhâng ternyata semakin taon semakin lebur ka pangajiân. Alhamdulillah. Èngghi ta' èngghi? Èsto, Bu, pancèn kodhu tamba taon tamba, karna tamba taon abâ' bânnè tamba lanjhâng omor, tapè tamba pèndhâ, mangkana tamba bhâghus nèka insyaallah nyambi abâ' dâlem kabâdâ'ân sobung omor, dâlem kabâdâ'ân husnul. Amin ya rabbal alamin. Sè partama. Sè nomer duwâ', Habib enga'. Ketika adâteng taon lambâ', Habib aèngnga kodhu panggil kadâ' samangkèn langsung dâteng. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ghâ-moghâ barokah èngghi. Amin ya rabbal alamin. Terus Habib jhughân nyo'on sapora sè partama. Karna ghi' mungkin bâdâ rè-karèn tellasan, karna ghi' ta' sempet kapangghi ghi. Mungkin kapangghiyân partama salastarèna tella. Dhâddhi Habib nyo'on sapora, tako' andi' sala bâkto lèbât neng è Tolanjhâng, atau pernah ngèssè'è pangajiân atau acara-acara sè laèn. Sengaja atau bhunten Habib nyo'on sapora. Cokop Habib sè mènta sapora, embiyan ta' osa, ten. Èsto, karna Habib sè ngrasa andi' sala. Mon embiyan kan ta' ngrasa andi' sala ka Habib. Buktèna, dâ' sè maèn tellas sakalè rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghâjâ', ghâjâ', ghâ-moghâ lanjhâng omor kabbhi. Sè partama, Habib nyo'on sapora karna ghi' bâdâ mungkin rè-karèna tellasan. Èngghi ta' èngghi? Jhughân Habib nyo'on sapora mungkin malemma neng SD bâdâ sè ngantos Habib sampè' malem. Habib ta' bisa hadir. Habib pancèn ngabâlâ ka panitia, Habib ta' onèng, Bu. Sè ngonjhâng, MI ngonjhâng, SD ngonjhâng, dhâddhi bi' Habib èberri' jadwal padâ partama. Anu, pon, sabâ' malem Kemmis kèya malè nyaman. Kaulâ ta' onèng jhâ' semma'. Mangkana pas ngoca' ta' langkong, Bib, ta' bisa mon èpapolong. Ghi sabâ' malem Rebbuna. Èngghi, ta' ponapa. Pas kaulâ teppa' MI dhibi' neng è compo' imtihanan. Kaulâ lulusan MI, pas kapala sakola ngonjhâng kaulâ. Iyâ, mon pas ta' dâteng jhâ' alumni, pas èsoro acerama, ta' nyaman mon ta' dâteng. Rabu Habib malemma sambi ngantos mubalik sè laèn ta' rabu. Dhâddhi Habib bâk malem, tapè Habib ngobungi panitia, "Dâ' remma jhâlânna bhunten, Habib? Abâlina bhunten?" "Ta' langkong, Bib, ngèrèng ajunan," jâ. Tapè kèr-pèkkèr pon malem, dhâddhi nyo'on sapora ghi. Dina sè ngantos malem, alhamdulillah, samangkèn kapangghi. Insyaallah taon dâteng bisa kapangghi polè. Amin ya rabbal alamin. Ngajhi cakejjhâ', Bu, ghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dhâddhi, bânnè salana panitia, bânnè salana sè ngonjhâng, bânnè salana sèra, salana Habib Hasan. Terlalu banyak acara, Bu. Sampè' samangkèn kaulâ sanggun ta' dâtengngaghi, ya, korang sehat. Kèng la tako' pas ngoca' rèng tolanjhâng, "Ta' osa ngonjhâng rowa, ta' osa dâteng tako'è kowa." Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Para rabu, para hadirin wal hadirat sè sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi. Samadhâjâna orèng sè odi' neng alam dhunnya, baik orèng Islam ataupun sè bânnè orèng Islam, terro dhâddhi orèng sè ontong. Èngghi ta' èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Lerres ta' lerres? Ra'yat terro dhâddhi orèng ontong napa bhunten? Pejabat terro dhâddhi orèng ontong napa bhunten? Kabbhi terro dhâddhi orèng sè ontong. Tapè sobung kaontongan kecuali lèbât aghâma Islam. Kemudian, mon pon aghâma Islam, pertanyaanna samangkèn kabbhi terro dhâddhi orèng ontong. Kaulâ tanya ka bu-ibu nèka, "Bu, orèng sè ontong ka orèng nga' napa, Ma'?" Can terro dhâddhi orèng ontong ètanya'aghi ta' tao. Mon can rèng kanto kan laèn. Bib, orèng sè ontong karo bânnya' dhunnyana. Èngghi ta' èngghi? Enten. Korun bânnya' dhunnyana, tapè ta' ontong. Bahkan Korun termasuk min ahlin nar. Bib, sè tèngghi pangkaddhâ ontong, enten. Fir'aun rajâ, tapè ta' ontong. Orèng sè ontong ka'rowa sè ontong sesuai dhâbuna Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ ngabâs na'-kana' ghi' bhuru aghellâ'ân kaulâ, Bu. Sè neng attas kan wisuda ghi' napa? Mares. Sè bâbâ na'-kana' mungkin ghi' PAUD, mungkin ghi' terro amaressa kèya. Èabâs, Bu. Ya Allah, sè attas tanangnga sanèka sè bâbâ noro' dâ' iyâ kèya. Kaulâ ghellâ', dâ' remma leburrâ mon ibu'en pas è dâ' iyâ can kaulâ. Pas sè wa-towa rè pas nga' rèya ta' rèng lebur. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah. Kaulâ ngabâs ka ana'na orèng, Bu, enga' ka ana' dhibi' kaulâ, Bu. Kaulâ duwâ arè ta' katemmo sakalè bi' ana'. Ta' katemmo sakalè. Malemma bâri' undangan bâllu'ân. Dâteng malem sarèn. Pas andi' bâgiyân ngajhi ka Pasuruan. Supir tadâ' nyetir dhibi'. Dâpa' compo' ghellâ' 4.30. Marè 4.30, mandi, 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 langsung kalowar polè. Ta' katemmo sakalè bi' ana'. Mangkana kaulâ mon ngabâs ana'na orèng, enga' ka ana' dhibi' kaulâ. Ana'na kaulâ pon omor 19 bulân, Bu. 19 bulân ana'na kaulâ, Bu. Mon ngabâs ana'na orèng, enga' ka ana' dhibi'. Tapè jujur, Habib, ta' co-ngoco. Mon ngabâs binèna orèng, loppa ka binè dhibi'. Allahumma shalli ala Muhammad. Bânnè ghun para' Habib, Ma', lakèna embiyan jhughân sanèka. Coba palèman dâri kanto tanya'aghi dhâggi'. "Ca', bâ'ân mon ngabâs ana'na bâ'ân, ana'na orèng enga' ka ana'na dhibi' enjâ'?" "Bâ, iyâ, iyâ, Dhi'." Can Habib mon ngabâs binèna orèng bâ'ân loppa ka engko'. Enjâ' pagghun enga' ka bâ'ân, lècèk lakèna biyân. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Coba palèman ghi, tanya'aghi. Wis bâli polè ngajhi polè. Orèng sè ontong ka'rowa, orèng sè ontong sesuai dhâbuna Ghustè Allah. Napa dhâbuna Allah tentang orèng sè ontong? "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Sadhâjâna sè bâdâ nyabâna pastè sobung. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Ghun pèra' bâlessan ghânjhârân dhâggi' bhâkal èbâles neng arè. "Faman zuhziha 'anin nar," sèra orèng sè salamet dâri apoy naraka. "Wa udkhilal jannah," maso' ka sowarghâna Allah, faqad faz, nèka orèng sè, berarti orèng sè ontong ka'ro bânnè sè tèngghi pangkat. Orèng sè ontong, sè salamet dâri apoy naraka, maso' ka sowarghâna Allah, orèng sè, nèka, Bu, orèng ontong. Orèng sè bisa maso' sowarghâ, sè salamet dâri apoy naraka. Nèka nyaman orèng, dâ' remma, Bib, terro salameddhâ dâri apoy naraka, terros terro maso' sowarghâna Allah? Sobung cara laèn, wala budda bil a'mali sholeh, kodhu ngalakonè amal-amal sholeh. Napa-napa sè èparènta'aghi sareng Allah kalako, napa-napa sè èlarang jhâu. Insyaallah salamet dâri naraka, maso' sowarghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham, Bu? Dhâddhi orèng sè ontong salamet dâri, maso' ka sowarghâ. Tapè ta' bisa bapa' malolo maso' sowarghâ, ibu maso' sowarghâ, naraka neng, ana' bâdâ neng naraka. Ta' bisa. Mon bapa'na neng sowarghâ, ana'na neng naraka, bapa'na jhughân maso' naraka. Mangkana nèka bagi bâ'-abâ'ân rèng seppo andi' kawâjibhân jhughân masalamet ana' dâri apoy. Dhâddhi, mon terro maso' sowarghâ, salamet dâri apoy naraka, berarti kodhu nyalamettaghi ana' jhughân dâri apoy. Mangkana wajib adidik. Dhâbuna Allah dalam Al-Qur'an, dhâbu sè laèn, "Qu anfusakum." Jâgâ bâ'na. Pertama, abâ' dhibi' jâgâ. "Wa ahlikum." Bâdâ napa nèka? Hah? Allahumma sholli ala Muhammad. Jhângka'an mèrèng. Dhuli kabâlâ tako' tèghâr rebbhu. Bâ' enjâ' bânnè dâ' remma, yu. Kaulâ ma' ri'-bâri'en, ma'. Pangajiyân neng Ghâlbâdhu, ongghâ'â ka pentas, tangghân, pas rempa'. Pas bâdâ sè ngoca', "Adhu, èman na'-kana' Habib labu, ma' ta' èfotoè kowa." Arè ko' tako' dâ' iyâ kèya rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhângka'an ngala'aghi sè laèn. Ternyata bâdâ nang-kennangan malolo neng MI Nurussalam 2, ya. Apa? Nurul Islam 2, ya. Lambâ' aèngnga ta' dhuli dâteng, satèya rè ko' pangajiyân jhângka'an èghântè kana'. Ongghuwân ta' toman, jhâ', Ma'. Allahumma sholli ala Muhammad. Lè toju' ini, kamu. Iya, iyalah. Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi' buru bâdâ pangajiyân dâ' iyâ rè, ayo. Kan bâjâna mator, "Ta' langkong, Kèyaè." "Habib, napa?" "Kopina ènom dâ' iyâ." Arè engko' ta' ngènom bânnè dâ' remma jhâ' ta' èsoro rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Arè enjâ' laèn, can ko' bâdâ apa ghi' buru bu' masibuk? Dâ' remma sè matora ka Habib, rè kowa ro. Arapa? Jhângka'an mèrèng ro kana' èko. Arè mon ta' mator mon Habib labu, arèng todus èko. Dinah la entarè bhâi èko palèng. Pertama kali kaulâ bâdâ pangajiyân, nè. Kennèng ghâbây bahan, nè, la, yu. Sènga' ghi mon pangajiyân jhângka'an pateppa', nè. Arapa? Tako' nga' tolanjhâng. Pertengahan ceramah èghântè'è jhângka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah, ghâ-moghâ lanjhâng omor kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Mangkana wajib bâ'-abâ'ân adidik pottra. Rèng seppo salamet dâri naraka maso' ka sowarghâ, tapè ana'na ta' salamet, rèng seppona jhughân ta'. Mangkana Allah nyoro, "Qu anfusakum," jâgâ abâ'na kadâ'. Abâ'na jâgâ kadâ'. "Wa ahlikum," bân kaluwargana dâri apoy naraka. Mangkana nèka, Bu, wajib adidik ana' ngaghungè èlmo aghâma. Karna kaontonganna ana', kaontonganna rèng, salametta ana', salametta rèng, karogina ana', karogina rèng. Narakan ana', narakan rèng, Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, atau bâdâ sè adhâbu nèka bânnè hadis, tapè dhâbuna ulama di antarana Imamuna Syafi'i adhâbu, "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil, wa man aradahuma fa alaihi bil." Orèng mon terro sennengnga è dhunnya kodhu ngangghuy, senneng neng akhèrat kodhu ngangghuy, mon terro sennengnga dhuwâ' dhunnya bân akhèrat jhughân kodhu ngangghuy èlmo. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana penting adidik ana' sakèra ngaghungè, terutama èlmo aghâma. Allahumma shalli ala Muhammad. Ta' ponapa andi' ana' dhâddhi dokter, ngèrèng. Andi' ana' dhâddhi tentara, ngèrèng. Dhâddhi polisi, ngèrèng. Dhâddhi pejabat, ngèrèng. Tapè pejabat, polisi, tentara, dokter sè andi' èlmo aghâma. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallallahu ala Muhammad. Mangkana penting, Bu, jhâ' sampè' loppa èlmo aghâma dâ' ana' nèka. Karna orèng sè ontong, orèng sè èparèngè èlmo aghâma sareng Ghustè Allah. "May yuridillah bihi khairan yufaqihu fiddin." Orèng sè èkasokanè bhâghus, dhâddhi orèng sè ontong salamet, orèng sè ngaghungè èlmo aghâma. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ayo didik ana'en sakèra ngaghungè èlmo aghâma. Habib, kaulâ ta' onèng adidik pottra. Kaulâ ta' andi' kapasitas, ta' andi' kemampuan, Habib, adidik pottra. Alhamdulillah, samangkèn bânnya' lembaga, terutama lembaga pendidikan Nurul Islam. Nèka sè bisa maontong pottrana embiyan, sè bisa masalamet embiyan dhâggi' dhâri apoy naraka. Allahumma shalli ala Muhammad. Shallallahu ala Muhammad. Bahkan, Bu, bâdâ sèttong carèta. Dâ' remma pentingnga ana' nèka dhâddhi orèng sè soleh, dhâddhi orèng sè soleh, soleha. Anapa? Di antara sè èarep rèng seppo, mon pon adhingghâl omor, napa sè èarep? Du'ana ana' poto. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampè' èdhâbuwâghi, "Idza mata ibnu Adam, inqata'a amaluhu illa min tsalas." Mon pon matè manossa nèka, sobung sè bisa dâpa' ka alam kobhur, kecuali tello' parkara. Di antarana waladun sholeh, ana' sè yad'u lah, sè adu'aaghi rèng, berarti mon ta' adu'aaghi rèng seppo bânnè ana' soleh. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' remma du'aaghin rèng seppo mon ta' onèng èlmo, mangkana luar biasa nèka. Taon mangkèn bâdâ tahfidz, bâdâ napa nyamana? Wisuda tahfidz juz 30 taon pertama. Nèka luar biasa, Pak. Bâdâ sèttong carèta, Bu. Bâdâ sala sèttong ulama amèmpè. Mèmpèn ulama bi' mèmpèn kaulâ bi' sampèyan ta' padâ. Mangkana jhâ' parcajâ ka mèmpèn embiyan. "Bib, kaulâ amèmpè malemma, Bib." "Amèmpè napa, Ma'?" "Ètabâng mothak dhâng bilâ èpèghâ', Bib. Ma'mowan matèmor è kowa." Berarti kaulâ kamodhung matèmor, bânnè. Mèmpè mothak kamodhung. Èmèmpè kèkè olar andi' jhânjhi. Rèng-sabhârâng. Jhâ' parcajâ ka mèmpèn embiyan bi' kaulâ. Kaulâ bi' embiyan mon tèdung dhâng-kadhâng ta' andi' udu, èngghi ta' èngghi? Dhâng-kadhâng ta' beccô kana. Dhâng-kadhâng ta' abhâjâng Isya, pas amèmpè. Ghânèka bânnè mèmpè dhâri Ghustè Allah. Ghânèka mèmpè bânnè dhâri kembhâng tèdungnga embiyan, bânnè. Tapè mèmpèn embiyan dhâri sè. Mangkana jhâ' parcajâ ka mèmpèn embiyan. Husnudzon ka Allah. Engko' malem, yu, amèmpè mèghâ' mothak. Oh, berarti engko' andi' rejekkè, dâ' iyâ, ra. Jhâ' artè'è bân srom. Allahumma shalli ala Muhammad. Apa polè mèmpèn rèng ka'anto, Bu? Lem-malem nga' rèya cellep. Adhu, ella. Pas marè polong tèdung. Pas amèmpè. Iyâ, jhâ' partajhem, biyân. Anapa? Jhâ' junub pas tèdung. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Is, ngajhi polè, moghâ manfaat. Amin ya rabbal. Bâdâ sèttong ulama amèmpè ngabâs orèng lakè', bâdâ orèng lakè' nèka entar ka kobhurân. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâdâ ulama amèmpè bâdâ orèng lakè' neng è kobhurân nèka, bâdâ sèttong kobhurân èssèna makomma, kobhurân umum, makobir nyamana, kennengngan orèng-orèng sè sèdhâ, èsabâ' neng kobhurân umum. Bânnya' orèng sè sèdhâ neng è ghâdhiyâ. Subhanallah, kabbhi erroh sè bâdâ neng alam kobhur kalowar. Kalowar bu'-rebbhu'ân sèttong nampan. Napa nampan karo? Talam. Talam. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bu'-rebbhu'ân sèttong talam, èrebbhu' sareng orèng 69 orèng. Sèttong ta' noro' arebbhu'. Nyaman bu'-rebbhu'ân, Pa'. Salèng cèngkol, salèng torkop, salèng tarjâ. Sè pentèng bisa ollè. Ghetton orèng nèka, ulama nèka ghetton. Ma' bu'-rebbhu'ân orèng sè neng alam kobhur. Apa sè èkalako rowa? Apa sè èrebbhu'? Ulama nèka entar ka sèttong orèng sè ta' noro' arebbhu'. Atanya, "Pa', napa sè èrebbhu' rèng-orèng sè laèn nèka?" "Oh, nèka kèrèman dâri orèng Islam sè ta' nyebbhut nyaman orèng sè adhingghâl omor." Kan bâdâ mon adu'a, "Lil jami'il muslimina wal," kaulâ ngèrèm ngajhi nèka dâ' sadhâjâna orèng Islam sè pon adhingghâl, ka'rowa dâpa' ka sadhâjâna orèng Islam, tapè bento'en bu'-rebbhu'ân. Bâ' empèyan ma' ta' noro' arebbhu', Pa', anapa? Enten, kaulâ ta' noro' arebbhu'. Anapa? Kaulâ andi' ana' sè soleh. Kaulâ andi' ana' sè enga' ka bâdân kaulâ, bân arè ngajhi Al-Qur'an, Qur'anna èkèrèm ka bâdân kaulâ, kaulâ ta' osa bu'-rebbhu'ân bi' orèng ka'rowa, karna andi' ana' sè ghi' enga' ka kaulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Atanya ulama nèka, "Pa', sèra ana'na empèyan? È ka'emma compo'na ana'na empèyan?" "Ana'na kaulâ lakè', bân arè ajâgâ neng è pasar, èsebbhuttaghi tokona ghir ka'anto." Ulama nèka jâgâ dâri mèmpèna, langsung ulama kalagghuna entar pasar, sè èsebbhut sareng orèng malemma. Bâ' bhendherrâ tang mèmpè. Bâjângaghi, Pa'. Ulama ghi' tabayyun. Ulama ghi' ta' parcajâ ka mèmpèna dhibi'. Apa polè engko' bi' bâ'na? Allahumma sholli ala Muhammad. Napa polè kaulâ sareng ajunan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah. Terros, ghi? Kaulâ tanya ka panitia, nèka ollè nomor? Ollè. Allahumma sholli ala Muhammad. Todus mon namoy pas ta' èsoro ngènom. Bâ' ongghuwân rèya. Mon è Firdawi, mon daerah bâbâ ka'rowa, marè bherri' aèng ngènom, èsoro tamoyya. Ngèrèng ènom, Bib, sanèka. Mon dinna' èbherri' aèng ngènom malolo, ta' èsoro ngènom. Todus kèya, Pa'. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah, moghâ lanjhâng omor kabbhi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah. Ècongngo' sareng ulama, jâgâ dâri tèdungnga kalagghuna èsarè pasar nè. Èsarè pasar bân èsarè toko sè èsebbhut sareng bapa' neng dâlem mèmpèna. Ternyata ongghuwân bâdâ orèng lakè' lisanuhu yataharrak biharokati. Bâdâ orèng lakè' bibirra bi'-kebbi'ân. Bi'-kebbi'ân malolo. Èentarè sareng bapa' nè, sareng ulama nèka. Atanya, "Napa sè aghâbây bibirra empèyan akebbi', Cong? Napa, Na', sè aghâbây bibirra empèyan akebbi'?" "Kaulâ ngajhi Al-Qur'an." "Ta' osa neggu' Al-Qur'an?" "Ta' osa, karna kaulâ termasuk hafidul Qur'an, orèng sè afal Allah. Ontong ta' ontong mon dhi' ana' afal Qur'an? Ontong ta' ontong? Allah, mangkana ayo didik ana' mon bisa afal Qur'an, kodhu andi' èlmo aghâma. Allahumma shalli ala Muhammad. Pas atanya ulama nèka, "Na', embiyan ngajhi Al-Qur'an napa tojjhuna?" "Kaulâ tojjhuwân ibâdâ dâ' Ghustè Allah, bân kaulâ jhughân tojjhuwân nèka ngajhi èkèrèm dâ' rèng seppon kaulâ sè pon adhingghâl omor." Langsung takerjhât. "Ya Allah, berarti bhendher tang mèmpè malemma. Ternyata mon dhi' ana' sè afal Qur'an, andi' ana' sè soleh, ternyata manfaat dâ' alam kobhur rèng." Ta' noro' arebbhu' padâna sè laèn. Anapa? Karna andi' ana' sè, Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah. Wa ba'da muddah, marè sanèka bârâmpa taon, ulama nèka amèmpè polè. Amèmpè kobhurân pagghun sadhâjâna kalowar dâri alam kobhur tanpa terkecuali kabbhi bu'-rebbhu'ân. Bahkan bapa' nèka noro' arebbhu' kèya. Sè lambâ' ta' arebbhu', samangkèn arebbhu'. Ètanya'aghi sareng ulama nèka, "Pa', kaulâ ngabâs embiyan lambâ' ta' noro' bu'-rebbhu'ân, samangkèn anapa ma' arebbhu'?" "Èngghi, karna samangkèn kaulâ ta' andi' ana' pon. Ana'na kaulâ sèdhâ, sobung sè enga' ka kaulâ polè, mangkana kaulâ samangkèn noro' bu'-rebbhu'ân." Allahumma shalli ala Muhammad. Allah, mangkana mon dhi' ana' pabânnya' sakalè, Bu. Pabânnya', ta' ponapa, ten. Bahkan Kanjeng Nabi senneng mon ommaddhâ bânnya', jhâ' sampè' duwâ' KB cokop, Bu. KB ka'ro singkatan keluarga besar. Minimal ana'na sanga'an. Aku, Jan. Kaulâ ngoca' ka rajhi, Ma'. Partama akabin kaulâ ngoca' ka rajhi, "Pa', apa, Bang? Poko'en ko' terro andi' ana' sanga', andi' sèttong samangkèn, ghi." "Iyâ, siap." "Siap, Bang." "Oh, iyâlah. Poko'en ko', yâ, kènga'è tang oca'. Engko' poko'en kodhu andi' ana' sanga'. Mon ta' bisa sanga' dâri bâ'en, poko'en kodhu sanga'." Paham? Kaulâ ngoca' ka rajhi, "Poko'en ko' kodhu andi' sanga'. Mon bâ'en ta' bisa makalowar sanga', poko'en ko' kodhu andi' sanga'." Yâ ta' tao kalowar sè dâri dimma'an marèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ollè napa bhunten? Ollè. Bu, setuju napa bhunten? Mon bâdâ rèng lakè' andi' binè bânnya'? Ta' setuju. Èngghi jhâ' pancèn sanèka, Pa', binè'an beng-tambeng. Mon lakè'an kan tadâ' sè tambeng. Sè tambeng rè binè'an. Coba mon ta' parcajâ, bâdâ rèng lakè' mowana ta' potè, bâdâ lakè'an sè ngangghuy MS Glow, bâdâ? Sè ngangghuy Wardah, bâdâ? Sè ngangghuy Viva, bâdâ? Sobung, anapa rèng lakè' bânnya' narèma. Amit rèng lakè' alissa tadâ', bâdâ sè pangangghuy spidol, bâdâ? Sobung. Èngghi ta' èngghi? Rèng lakè' bibirra ta' patè mèra, bâdâ rèng lakè' sè alipenan. Sobung. Bâdâ can-can sapa, Cong? Pola bapa'na bâ'en, Cong. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah, moghâ lanjhâng omor kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Allah. Sobung rèng lakè' narèma, mon rèng binè', enten. Ta' andi' alis. Heh. Ètambâi marè. Taghâru calènok ka ta' lajâ'. Lancip alissa. Subhanallah. Heh, teng bilâ kennèng ojhân. Apolè pas marè wudu, ècongngo', manga' toyol dâ' alissa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Moghâ lanjhâng omor kabbhi, ghi. Bu, setuju enten mon rèng lakè' akabin lebbi dâri sèttong? Enten. Tambeng, ko. Jhâ' Pangèran ngollèyaghi, ma' pas bâ'en ta' ngollèyaghi, ma'. Intin dâ' iyâ la, intin dâ' iyâ. Intin sanèka. Bib, ta' ponapa, Bib, rèng lakè' akabin lebbi dâri duwâ', sampè' pa'-empa' ta' ponapa. Kor bânnè lakèna embi', dâ' iyâ la. Paham, ghi? Nah, enjâ' rèng ngabâlâ kaadâ', takon dâ' budi. Bâdâ Habib Hasan akabin è dinna'. Jhâ' rasanè, jhâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghâjâ', ghâjâ'. Ghâ-moghâ lanjhâng omor kabbhi. Allah. Padâ emma dâ' la kana'. Gara-gara ibu rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sobung ana'na kaulâ pon, mangkana kaulâ samangkèn noro' bu'-rebbhuwân kèya, karna pon sobung sè enga' polè ka bâdân kaulâ. Ulama nèka jâgâ langsung entar ka pasar, ètanya'aghi sè andi' pasar, ternyata pon sèdhâ ongghu. Allahumma shalli ala Muhammad. Ana' sè soleh, jhughân sè soleha manfaat dâ' rèng seppo sampè' neng alam kobhur. Mangkana penting ana' sè soleh, soleh. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu, terro ta' terro andi' ana' soleh, soleha? Terro ta' terro? Terro. Intin mon terro andi' ana' soleh, soleha, pertama mulai dâri rèng seppo sè soleh bân ibu sè soleh. Karena buah tidak jauh dari pohon. Mon ibu'en soleha, bapa'en soleh, insyaallah ana'en soleh, soleh. Èngghi ta' èngghi? Ghun para' pangaterro malolo terro andi' ana' soleh, tapè bapa'en ta' soleh. Ibu'en pangaterro cè' rajâna terro andi' ana' sè soleha, tapè ibu'en ta' soleha. Dâri dimma, Ma'? Èngghi ta' èngghi? Sampè' dhâbuwâghi, "Kaifa nadhunnu bi abna'il khairan, idza nasya'u bi hidnil jahilan." Dâ' remma terro cè' rajâna andi' ana' soleh, andi' ana' soleh, soleha, terro andi' ana' berpendidikan, tapè odi' neng è lingkungan, tapè bapa'en bi' ibu'en bânnè orèng sè soleh, bi' bânnè orèng sè soleh. Èngghi ta' èngghi? Mangkana, Bu, mulai dâri rèng seppo kaadâ'. Conto, Bu, ana' nèka sesuai sè ngapolong, èngghi ta' èngghi? Lingkungan nèka berpengaruh. Orèng sè apolongan bi' orèng bhâghus noro', orèng sè apolongan bi' orèng sè ta' bhâghus noro' ta', kadhi empèyan rè. Alhamdulillah, barokana pangajiân, pas akodhungan kabbhi. Jhâ' bâjâna è adâ'na bâkto lè'-sellè' akotangan malolo. Bâdâ ta' bâdâ? Bânnya' kèya kana'. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa? Apolong sareng orèng soleh bân soleha noro' soleh, soleh. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana nèka pentingnga pangajiân, palebur rèng tolanjhâng ka pangajiân. Anapa? Pangajiân bânnè kennengnganna orèng bhâghus. Pangajiân bânnè kennengnganna orèng ghenna, tapè pangajiân kennengnganna orèng mon terro bhâghussa, mon terro ghenna, ghenna. Mangkana jhâ' sampè' minder. Bâdâ ca'-oca'an, "Enjâ', yu, ko' ta' entar pangajiân ghi', yu." Arapa? Engko' ghi' ta' ghenna. Justru empèyan ta' ghenna nèka entar. Al-Imam Al-Habib Salim Asy-Syatiri adhâbu, "Majlisul khair yaj'alukal khair wa in kunta minasy syarr." Kennengngan sè bhâghus, majlis sè bhâghus, adhâddhiyâghi empèyan bhâghus, meskipun empèyan bânnè orèng bhâghus. Allahumma shalli ala Muhammad. Majlisus syarr yaj'aluka syarr wa in kunta minal akhyar. Kennengngan sè ta' bhâghus adhâddhiyâghi empèyan ta' bhâghus, meskipun empèyan orèng bhâghus. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana alhamdulillah kaulâ ngèdhing tolanjhâng nèka bânnya' majlis, bânnya' rutinan, bânnya' sholawatan, èngghi ta' èngghi? Bâdâ Habib Hamzah ngaghungè rutinan è ka'anto, bâdâ sholawatan, bâdâ Kè Bahrawi, bâdâ rutinan-rutinan sè laèn. Paistiqomah, jhâ' lè-mèlè majlis, jhâ' lè-mèlè pangajiân, jhâ' lè-mèlè habib, jhâ' lè-mèlè kèyaè. Oh, ko' mon kèyaè rè entara. Oh, mon habib rè ko' entara. Oh, mon kèyaè rè enjâ', mon habib rè enjâ'. Ta' ollè. Khudil hikmata min ayyi syai'in kharajat. Kala' èlmo dâri sèra'a bhâi, sè pentèng manfaat. Sènga' la, jhâ' sampè' ta'assub, jhâ' sampè' fanatik. Cinta ollè, fanatik ka'robu dâ' iyâ. Mon rowa adâ' la, bhendher, wa. Mon sè laèn sala. Aro nyaman sobung sè bhendher kecuali Allah sareng Rasulullah. Al-haqqu mir rabbikum, kabhendherran ghun pera' bâdâ neng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' lè-mèlèyan kèyaè, jhâ' lè-mèlèyan habib, jhâ' lè-mèlèyan, sèra'a bhâi sè aghâbây majlis, sèra'a bhâi kèyaèna, sèra'a bhâi habibbhâ, sèra'a bhâi ustadta. Mon bisa ngajhâk salamet, toro'. Èngghi ta' èngghi? Allahumma shalli ala Muhammad. Abâli polè. Mon apolongan bi' orèng bhâghus, noro' bhâghus. Èngghi ta' èngghi? Jhughân sanèka ana', Ma'. Ana' nèka tergantung sè ngapolong, terutama rèng seppo binè', karna rèng seppo binè' sè serrèng abhâreng bi', èngghi ta' èngghi? Bu, amit 9 bulân, sè ngandung sapa? Sè ngandung 9 bulân sapa? Sè mangandung. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi ta' èngghi? Amit sampè' ngalaèrraghi. Salama 2 taon sampè' sanatèn, ana' palèng bhâghus èghendhu' bâkto sampè' 2 taon. Sè ngendhu' 2 taon sapa? Amit, Ma', sè ngendhu' 2 taon sapa? Amit, sè ngantè'è pèmpès sapa? Sè aberri' ngakan sapa? Sè ngalem mon teppa' nangès sapa? Mon ana' ta' tèdung sè posang sapa? Bapa'! Ibu polè. Oh, arè ta' fokus nyaman, yâ. Èolangna polè. Sè ngantè'è pèmpès sapa? Sè aberri' dhâ'âr sèra? Sè ngalem mon bâkto sakè' sapa? Sè ngalem mon teppa' nangès sapa? Bapa' la, jân. Adâ' bapa' ngalem ana' mon nangès. Pastè bângsa, "Dè', Dè', ana' nangès, Dè', alem-alem." Èkowa. Èngghi ta' èngghi? Èolangna polè. Arè nyaman ta' fokus ngajhi dâ' iyâ rèya. Arè pèkkèrra man-dhâ'emman rè. Mangkana mon ngajhi karo fokus, ta' osa omong Habib, dhâggi' la mon omongnga. Habib ma' tamba lempo, yu, èkowa. Dhâggi' la omong jiyâ la. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ghântè'è pèmpès sèra? Sè aberri' ngakan sapa? Sè ngalem mon bâkto nangès? Sè ngalem mon bâkto ngambul? Sè posang mon ana' ta' tèdung? Bapa'. Bhendher mon rèya. Èngghi ta' èngghi? Posang ta' posang mon bapa'na ana' ta' ngèdhâ tèdung? Posang. Jhâ' polana bânnè ana'na ta' ngèdhâ tèdung. Ibuna ta' kennèng, bâdâ padâ mèrè la. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Èngghi ta' èngghi? Allah, kèng lanjhâng omor kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Mangkana ana' serrèng bhâreng bi', mangkana ayo, Bu, ghi, dhâddhi rèng binè' sè soleh. Minimal, minimal, Bu, dhâddhi rèng binè' sè to'at ka sè lakè', dhâddhi rèng binè' sè ta' pernah mokka' aurat, dhâddhi rèng binè' sè ajâgâ bhâjâng lèma bâkto. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah, moghâ lanjhâng omor kabbhi. Amin ya rabbal alamin. Karna sè cinta nèka, Pak, ana', sè cinta ka ana' sara nèka ibu. Mon bapa' ta' patè ngèjhâb, iyâ ta' iyâ? Jujur bhâi, jhâ' engko' rèng lakè' kèya. Mon bâdâ bapa' ngoca', "Bhunten, Bib, kaulâ cinta ka ana'," bahkan sennengngan ka ana' bi' ka ibuna ana' carpak. Coba mon ta' parcajâ, mon bâdâ ana' nembiya'an èalem bi' tatangghâna, èpèlakè bi' tatangghâna, èajhâk maèn ka bengkona tatangghâna, èberri' pèssè bi' tatangghâna, èyom-sèyom bi' tatangghâna, sampè' dung-tèdung è bengkona tatangghâna, senneng ta' senneng, biyân? Senneng mon ana' èopènè, engko' atanya ka pa'-bapa' satèya, mon bâ'na andi' binè, èyom-sèyom bi' tatangghâna, nep-ngènep è bengkona tatangghâna, senneng bâ'na? Enten berarti bapa' rèya lebbi cinta ka ibuna ana' bân tèmbhâng ka, paham, Bu? Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ayo, molaè samangkèn. Dhâddhi rèng binè' sè soleh, soleha. Langkong-langkong, Bu, neng è bulân samangkèn nèka. Neng è bulân bulân rèyajo nèka sèttong kennengngan ladang amal untuk abâ' mapasemma' ka Ghustè Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Bu, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu sanèka tentang bulân samangkèn. Mangkana bu-ibu pasemangat ibâdâ. Langkong-langkong apa? Apasa. Apasa ghellâ', Bu? Enten ghi. Tèghâl bâdâ lagghun, bâdâ dumalem sampè' tangghâl 8 bi' tangghâl Ma min ayyamin al-a'malus shalihu fiha ahabbu ilallah min hadhil ayyam. Ya'ni ayyamil ashr. Sobung arè, sobung malem sè lebbi cintaè sareng Allah amal sholeh daripada bulân samangkèn. Bulân napa? Bulân tangghâl 1 sampè' tangghâl nèka sè palèng èsennengngè sareng Allah. Ibâdâ napa'a bhâi sobung sè lebbi ècintaè bi' Allah malebbihi daripada tangghâl 1 sampè' tangghâl 10 neng è bulân rèya. Pangajhiân embiyan, samangkèn bi' taon lambâ' sè ta' teppa' ka tangghâl 1, sè ta' teppa' ka tangghâl 2, sè ta' teppa' ka tangghâl 10 partama, maka pangajhiân samangkèn lebbi afdol bi' pangajhiân-pangajhiân sè laèn. Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan sahabat sampè' atanya, "Ya Rasulullah, wala jihadu fi sabilillah?" Dâ' remma, Ghustè, mon èbhândhingngaghi kalabân perrang neng è jhâlân Allah bi' orèng sè ibâdâ amal sholeh neng è tangghâl 10 partama, Ghustè? Lebbi afdol ka'amma? Wala jihadu fi sabilillah. Tettep lebbi afdol orèng sè ibâdâ neng è tangghâl 1 sampè' tangghâl Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Kecuali, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bâdâ sè nandhingè. Ibâdâ samangkèn bâdâ sè nandhingè, amal sholeh neng è bulân samangkèn bâdâ sè nandhingè. Napa? Sèttong, ghumra. Napa sè nandhingè, Habib? "Illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dzalika syai'." Kecuali orèng sè perrang neng è jhâlân Allah, nyambi dhunnyana ta' abâli alias matè dâlem kabâdâ'ân nèka ghumra sè nandhingè, Pa'. Berarti ghânjhârânna ibâdâ neng è malem mangkèn, molaè tangghâl 1, molaè arè Salasa sampè' arè Rebbhu, sampè' Kemmis tellasan, nèka ibâdâ sè palèng mangkana jhâ' sampè' dhigghâl, terutama apa? Apasa. Bu-ibu, embiyan lambâ', Ma', ri'-bâri'en bâkto tellasan. Embiyan bânnya' ta' apasan napa bhunten? Andi' otang napa bhunten? Andi'. Dâ' remma, Bib? Kaulâ ghi' andi' otang, apasa sunnah ollè napa bhunten? Nèka pentingnga èlmo. Ollè bahkan kalabân sèttong cara, embiyan ollè duwâ' ghânjhârân. Lagghuna bâ-tabâ du malem sampè' tangghâl 9 niyat. Kaulâ niyat lagghun apasa qadha Ramadan, sekaligus kaulâ niyat apasa sunnah neng è bulân Dzulhijjah. Wis ollè duwâ' ghânjhârân kalabân sèttong amal. Nyaman ta' nyaman? Lunas otang bi' ollè senneng ta' senneng? Lunas qadha Ramadan sekaligus ollè ghânjhârân apasa neng è bulân rèya. Bib, ta' osa bhâsa Arab, ta' osa. Allah ngartè sadhâjâna bhâsa. Mangkana niyat ghi, niyat apasa wajib sekaligus apasa Bib, kaulâ ta' bisa apasa lagghun du malem, Bib. Mon ta' bisa, jhâ' sampè' dhigghâl duwâ' tangghâl. Tangghâl 8 nyaman tarwiyah, bi' tangghâl 9 nyaman nèka jhâ' dhigghâl, Bu. Nèka rajâ ghânjhârânna. Tarwiyah èdhâbuwâghi, "Saumu yaumit tarwiyah kaffaratu sanah." Apasa saarè neng tangghâl 8 nyepora dhusa sataon. Saè ta' saè? Dhusa sataon èsapora sareng Allah, apasa neng tangghâl bâl. Bib, kaulâ ta' bisa apasa 2 arè, Bib. Wis, ta' apa-apa la, tangghâl 8 mon ta' bisa apasa, jhâ' sampè' dhigghâl apasa neng tangghâl, mon nèka jhâ' dhigghâl, Pak. Usaha'aghi apasa. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Anapa? Karna mon Arafah, pasan ghânjhârânna 2 taon. Allahumma shalli ala Muhammad. Bahkan èdhâbuwâghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Siyamu yaumi Arafah, ahtasibu 'alallah annahu yukaffiru as-sanah allati qablahu was-sanah allati ba'dahu." Apasa neng tangghâl 9, neng arè Arafah, engko' ngarep dâ' Ghustè Allah, pasa nèka nyapora dhusa 2 taon sè lambâ' bi' taon sè bhâkal. Coba parhatèyaghi. Orèng sè apasa neng arè Arafah, èsapora dhusa taon sè lambâ' bi' taon sè bhâkal dâteng. Nèka dhâbuna Ibnu Abbas neng dâlem kètab I'anatut Thalibin, nèka kabhâr gembira. Nèka kabhâr sè saè. Anapa? Orèng sè apasa neng è tangghâl 9, Allah jamin bhâkal odi' sampè' taon. Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, èsapora dhusa sataon sè bhâkal, dâ' remma èsapora dhusana, mon pon orèng sobung omor. Èngghi ta' èngghi? Nèka kabhâr sè saè, orèng sè apasa tangghâl 9, berarti pastè odi' sataon. Nyaman ta' nyaman? Pastè lanjhâng omor. Berarti nyaman ghi, Bib. Cokop apasa tangghâl 9, ta' tè-matè. Èngghi ta' èngghi? Cokop apasa malolo tangghâl 9 la. Neng è bulân rèya ta' kèra matè. Èngghi ta' èngghi? Èngghi mon apasa malolo, ta' kèra matè, ta'. Tapè Allah andi' cara mon orèng nèka pamatè sareng Ghustè Allah. Èpasèdhâ'â, dâ' remma, Bib, orèng mampu tapè ta' apasa, siap-siap taon dâteng la. Èolangana polè. Orèng sè apasa tangghâl 9, berarti lanjhâng, mon pon sobungnga omor, orèng nèka ta' bisa apasa tangghâl. Berarti sè ta' apasa tangghâl 9, siap-siap. Enga' lè. Ko' ngabâlâ polè, èolangana polè. Orèng sè apasa tangghâl 9, berarti lanjhâng, ma' noro' manjheng kèya rèya. Syutingan kèya. Yâ toju' polè ko' la. Manjheng, manjheng kèya la ta. Allahumma shalli ala Muhammad. Enten, Pak, malè mapan ollèn rowa. Arè manjheng, manjheng kèya, toju', toju' kèya marèn. Kèng todus sè toju' rè. Ko' mon toju' rèya. Cokocop yâ, Habib, jhâ' manjheng apa la. Ajiyâ sanggun ta' fokus yâ, kèng la kus mafokus rowa jiyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dhigghâl ta' ponapa, dhâggi' bâjâna 500 èberri' 750 marè dâ' iyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Èolangana polè. Orèng sè apasa è tangghâl 9 lanjhâng, Bib, mon apasa malolo ta' tè-matè, èngghi. Tapè Allah berri' tandhâ, orèng mon pon matèya taon dâteng, ta' kèra bisa apasa è tangghâl. Paham? Berarti sè ta' apasa tangghâl 9, siap si engko' ngabâlâ. Bâ, Bib, dâ' remma kaulâ bu-ibu halangan, Bib. Orèng sè mampu, Bu, mon ta' mampu ta' ponapa, mon udur, orèng sakè', orèng haid, nifas atau sè laèn, andi' udur syar'i, ta' ponapa. Tapè mon ta' andi' udur ta' apasa, siap-siap la. Insyaallah nyatos Habib dâteng. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Moga-moga lanjhâng omor ghi. Amin ya rabbal. Intina usaha'aghi apasa. Neng tangghâl 9. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Allah. Orèng sè ontong nèka, Bu, orèng sè bisa ngalakonè amal soleh. Mangkana ibu-ibu, pa'-bapa', mon terro andi' ana' soleh bân soleha, ayu dhâddhi rèng binè' sè soleha, dhâddhi bapa' sè soleh. Ghâ-moghâ manfaat, ghi. Amin ya rabbal. Terros napa cokop? Urunan bârâmpa'an terros-terrosan. Jhâ' dhâng-kadhâng urunan ta' majâr. Engko' ngabâlâ'â ka bu-ibu sè ana'na ta' majâr urunan. Bâdâ, bâdâ, Pak. Lunas kabbhi. Alhamdulillah. Kèng engko' ngabâlâ'â, Bu, ghi. Dhâng-kadhâng ngoca' ka panitia, ka sakola'anna, "Bâdâ'âghi imtihanan 2 arè 2 malem bhâi, kowa. Arè partama pentas seni." Heh, nyoro 2 arè 2 malem, jhâ' dhâng-kadhâng urunan ta' majâr. Bâdâ ta' bâdâ? Pas ngoca' dhâng-kadhâng ka ghuruna, "Tang ana' ma' èpatampil sakalèyan, du kalè rapa èkowa?" Ta' majâr nyoro dâ' ta' todus. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Dhâng-kadhâng soro majâr ètarè' liya' sara. Bâdâ ta' bâdâ? Bânnya' kèya kana'. Allahumma sholli ala Muhammad. Facebook terakhir. Allah, ghâ-moghâ lanjhâng omor kabbhi, ghi. Bu, nèka napa nyamana? Aèng, Na'. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kaulâ, Bu, bâri' onjhângan neng rèjing sareng Habib Muhammad, pottrana Habib Ja'far bin Ali Baharun, Brani Tèmor. Kaulâ ngoca', "Mon ana' ta' dhâ'âr, sè posang sè bherri' dhâ'âr sapa? Ibu. Ana' mon ta' tèdung, sè posang sapa?" Kabbhi ngoca', "Ibu," èkowa. Bu-ibu ngoca', bâdâ na'-kana' kènè' ngoca', "Bapa'," èkowa. Ternyata tao, bapa'an sè bingong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah, aèng nèka ghi. Bu, rukun Islam bâdâ bârâmpa, Ma'? Iyâ, mon na'-kana' tao. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Kaulâ pangajiân neng è Kertosono, atanya, "Rukun Islam bâdâ bârâmpa?" Bâdâ sè nyaot, ranyèng sala. "99," èkowa. Ya Allah. Teppa' ka Asmaul Husna, Bu. Mon ta' tao neng-enneng, malè peddhâng. Pènter, mon budhu nyaot peddhâng ghâllu budhuna. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Moghâ lanjhâng omor kabbhi, ghi. Amin ya rabbal alamin. Nèka aèng nèka. Rukun Islam bâdâ lè'. Habib mon negghu' aèng nèka kalabân lèma' ghârighi'na Habib, sè ètegghu' Habib pastè aèngnga pastè sekken. Èngghi ta' èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Mon ètegghu' kalabân lèma' ghârighi' bi' Habib sekken. Negghu'na Habib, Habib nompa'a sapèda, Habib ajhâlân soko, Habib buruwâ. Mon ètegghu' kalabân lèma' ghârighi'na, tennang. Ta' kèra jhughân sanèka aghâma, Bu. Mon embiyan bisa ngalakonè rukun Islam sè lèma' kabbhi, maka embiyan ata bi arkanil kamilah, embiyan ngalakonè rukun kalabân rukun sè aghâmana embiyan bhâkal kowat. Èngghi ta' èngghi? Mon ètegghu' kalabân lèma' ghârighi', kowat. Bân sabhâligghâ, mon ètegghu' kalabân ghârighi' sè korang, ètegghu' tanang ghârighi' sèttong, duwâ', tello', maka kowat, tapè ta' patè jhughân sanèka. Embiyan ngalakonè Islam, tapè ta' èkalakonè kabbhi sampè' lèma', maka aghâmana embiyan ta' kowat. Conto sè partama. Rukun Islam sè nomer lèma' napa? Bagi sè ghâ-moghâ bisa haji kabbhi. Mon ta' bisa haji, ghâ-moghâ andi' kasempadhân umroh, ziarah ka Ghustè Rasulullah, bisa nyèyom Hajar Aswad, bisa ngoca' salam ka Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomer lèma' haji. "Bib, kaulâ ta' haji." Anapa? Ta' mampu. Memang haji bagi sè mon ta' mampu, ta' wajib. "Bib, kaulâ ta' haji, Bib." Dâ' remma? Tettep aghâmana embiyan cekka'. "Bib, kaulâ ta' apasa, Bib." Apasa neng è bulân Ramadan mon mampu. Mon ta' mampu atau bâdâ halangan, ollè kodho'. Paham ta' paham? Ta' apasa, Bib, tettep aghâmana embiyan cekka'. Tapè pon ta' patè Kowat. Èngghi ta' èngghi? Habib, kaulâ ta' azakat, Habib. Zakat bagi sè andi' dhunnya lebbi. Ta' zakat dâ' remma, Habib. Tettep aghâmana biyân cekka'. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallallahu ala Muhammad. Habib, kaulâ ta' asolat. Solat nèka, Bu, wajib. Ta' mampu manjheng, ta' mampu toju', apa, marobbu dâ' dâjâ alias ta' mampu mèrèng aghentang, ta' bisa isyarah kalabân ma'rifat, ta' bisa kalabân rukun-rukun solat, abhâjâng kalabân atè, atè ta' bisa kobhur. Mola ta' bisa bi' atèna. Èngghi ta' èngghi? Dhâddhi orèng tadâ' ta' wajib jhughân sanèka. Ta' hajji, pagghun aghâmana cekka' meskipun ta' kowat. Ta' apasa, tettep aghâmana cekka' meskipun pon ta' patè kowat. Ta' zakat, tettep aghâmana biyân cekka' meskipun ta' patè. Sè terakhir, sè nomer duwâ'. Ta' asolat, Habib. Dâ' remma mon ta' asolat kaulâ, Bib? Aghâmana biyân padâna ghârighi'. Mon ta' ètegghu' kalabân sè nomer duwâ', maka ghâgghâr ta' ghâgghâr? Jhughân sanèka aghâmana embiyân, Bu. Embiyân mon ta' asolat, jhâ' ngarep matè nyambi Islam. Embiyân mon ta' abhâjâng, Pa', jhâ' ngarep embiyân bhâkal matè nyambi iman. Karna mon pon ta' abhâjâng, aghâmana la dina liman la sholata lah. Tadâ' aghâma bagi orèng sè ta' abhâjâng. Intin, Pa', meskipun ta' patè kowat, meskipun ta' samporna, pagghun aghâma cekka', mon abâ' ajâgâ bhâjâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana molaè samangkèn, ayo abhâjâng. Bânnè kompra embiyân, ana'na jhughân soro abhâjâng. Muru auladakum bis shalah wa hum abna'u asyri sinin. Wa hum abna'u sab'i sinin. Wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u asyri sinin. Parènta ana'na embiyân kabbhi onto' abhâjâng, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi ketika omor 7 taon, rèng seppo wajib nyoro. Mon omor 10 taon ana' ta' abhâjâng, napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? Tokol ana'na mon bângal adina bhâjâng ketika omor 10. Mangkana ghellâ' abâli pertama, abâ' mon terro salamedhâ, kodhu jhughân masalamet embiyân sè abhâjâng, jhughân ana'na soro. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallallahu ala Muhammad. Allah, Bu, cinta ta' cinta ka ana'? Cinta ta' cinta ka ana'? Cinta. Jhâ' sampè' ana'na ta'. Napa polè, naudzubillah, pas ta' abhâjâng sakalè lèma bâkto. Naudzubillah wal ya'udzubillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallallahu ala Muhammad. Nèka nè, samangkèn nèka. Rejekkèna orèng bânnya' malarat, orèng bânnya' posang. Pertama penyebabba karna ngarèmèyaghi bhâjâng. Rejekkè bisa lancar, bâdâ palantaranna, Bu. Jhughân sanèka, Ma'. Rejekkè bisa malarat, bâdâ napa? Palantaranna orèng ngarèmèyaghi bhâjâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallallahu ala Muhammad. Kah carèta nèka, Habib pernah carèta'aghi taon lambâ'. Apa bhunten apa pernah carèta'aghi? Sebagai embiyân malè semangat abhâjâng. Allahumma sholli ala Muhammad. Shallallahu ala Muhammad. Totop acara kalabân carèta. Allahumma sholli ala Muhammad. Èdhâbuwâghi bâdâ sèttong salafuna sholeh. Orèng-orèng sè sholeh è jhâman lambâ'. Andi' kalowarga, andi' tarètan binè'. Andi' tarètan binè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' lebur kana', jhâ' bânnè bâl ètèmpak, ya Allah. Jhâ' la na'-kana' kènè'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ sanèka kèya lambâ', Ma'. Abah bâkto acaramah, kaulâ aghâjâ' dâ' iyâ kèya. Satèya iyâ enjâ' todus la. Mon lambâ', Bu, lebur en-maènan na'-kana', rammè, ghi ta' èngghi? Coba mon samangkèn, bâdâ na'-kana' 10 mèghi', apolong, sè ètegghu' apa? HP, mangkana tamba jelas sè masalamet ana' pesantrèn, èngghi ta' èngghi? Mangkana ayo andi' ana' mon pon lulus, dhuli sabâ' pesantren, sè masalamet pesantren, Pa'. Èngghi ta' èngghi? Allahumma sholli ala Muhammad. Lambâ' kaulâ maèn bal tèpong, maèn sodur, maèn pindan, enga', Bu? Maèn apa polè? Ju-bajuwân, ghi. Maèn apa polè? Maèn karèt. Bahkan permainan sè lambâ' sè viral, mon amaèn ka'roh, bâdâ locona. Napa? Amaèn abu. Enga', Ma'? Èpapolong, marè sanèka bâdâ remma? Cèngkol. Marè cèngkol. Ma' tao kèya, bân. Jhâ' sè maèn ngajhi lakè'an. Oh, binè'an amaèn kèya, ta? Kupalang mon binè'an amaèn. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ya, moghâ lanjhâng omor kabbhi. Amin ya rabbal. Èdhâbuwâghi bâdâ sala sèttong salafun shaleh, andi' adi' binè' sè apolong sareng ibu'en. Kemudian bâkto sè lanjhâng, bâkto abit, caca'an merantau. Sè lakè' nèka merantau. Adi' apolong sareng ibu neng è compo', tadâ' bapa'en. Bapa'en imma sobung omor atau bapa'en apèsa sareng ibu nèka. Sampè' bârâmpa bulân, bârâmpa taon, caca'an merantau, biayaè adi' bi' ibu sè bâdâ è compo'. Pas èkabâri adi'en sobung omor, langsung palèman caca' dâri perantauan. Ta' mèkkèr napa, ta' enga' kalambhi, langsung palèman, ternyata dâpa' ka compo' adi'en pon èkoburraghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Langsung caca' nèka. Karna la ta' nototè mandi'i, ta' ngabâs adi', terpaksa caca' nèka napa nyaman? Ngeddhu'. Ngobur, sè laèn soro neng-enneng, caca' nèka ngobur bi'-dhibi'ân. Wis, sè laèn neng-enneng, karna engko' la ta' nyapo' mandi'i adi'. Engko' ta' nyapo' ngabâs mowana adi', abhâjângè engko' ta' nyapo'. Satèya la, bâgiyân ngoburraghi engko' sè ngoburraghina. Padahal pon para' marèya, dâpa' attas koburna, Pa'. Kèng korang kadhibi'i bi' caca' nèka. Sampè' marè ta' èghârâssa. Kanzun, dompètta caca' nèka ghâggâr. Saqata kanzun saqata wa lam yash'ur. Ghâggâr dompèt nèka, kèng ta' èghârâssa. Ketika orèng molaè kabbhi, bi' caca' nèka èkala'a dompètta. Karna la bâdâ è attas, ta' dâlem rèya. Bâdâ è attas dompètta. Èkala'a bi' engko' mon orèng la molaè kabbhi. Orèng palèman èkeddhu' sareng caca'an, èkalè. Pertama èkeddhu', pacolan pertama, langsung nanca' apoy. Yashtailu alaihan nar. Kalowar apoy dâri kobhurân. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Langsung caca' nèka mabâli abu polè, ètotop polè kobhurna. Langsung palèman sambi nangès bân seddhi. Langsung arèng-cerrèng è adâ'na bengkona, "Ya Ummah, Ibu, akhbirni an ukhti, kabâri tentang tang adi', ma kanat ta'malu, apa, Bu, sè èkalako tang adi' lambâ' bâkto engko' tadâ' merantau? Apa sè èkalako adi' neng è bengko?" Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. "Ya waladi, ma sa'aluka anha?" Eh, na', arapa bâ'na ma' atanya adi'en sè la dâ' omor? Arapa, na', bâ'na ma' kapèkkèran ka adi'en sè sobung omor? "Ya ummi, ra'aitu qabraha yashtailu alaihan nar." Ibu, engko' ngabâs kobhurna adi' rèya, Bu, bâkto èkalè ghellâ', kalowar apoy cè' rajâna, Bu. Langsung, fabakat ummuh, nangès ibu. Sèra sè ta' nangès sè ngèdhing ana' èsèksa neng alam kobhur? Èngghi ta' èngghi? Rèng towa ka'emma sè tèghâ ngabâs ana' èsèksa neng alam kobhur? Èngghi ta' èngghi? Allah. Langsung èkabâlâ sareng ibuna, "Ya waladi, ukhtuka tatahawanuna bis shalah wa yata'akhiruna anil waqtiha." Eh, na', adâ'na bâ'na ta' meller. Adâ'na bâ'na notopan aurat, Coma sèttong, Na', kakorangan adhi'na bâ'na." "Apa, Bu'?" "Adhi'na bâ'na ngarèmèyaghi ka bhâjâng lèma bâkto. Bahkan sampè' èakhèr-akhèrraghi bâktona, sampè' maso' ka bâkto sè laèn. Ta' abhâjângnga dhuhur, mon ta' para' asarra. Ta' abhâjâng maghrib, ta' abhâjâng asar, mon ta' para' maghrib. Pèt-mèpèt sampè' maso' ka bâkto sè laèn." Èdhâbuwâghi, "Hadza halu man tatahawanuna bis shalah wa yata'akhiruna 'ani waqtiha, wa kaifa halu man lam yusalli." Nèka sèksana orèng sè abhâjâng kèng ghâbây in-maènan. Dâ' remma mon sampè' sèksana orèng sè ta'... Allah, mangkana ayo la sadar, Bu', ghi. Penting urusan sè laèn. Pangajiân penting. Ziarah penting. Istighosah penting. Maulid penting. Tapè jhâ' sampè' ngarèmèyaghi, jhâ' sampè' ghârâ-ghârâ urusan sè laèn, abâ' ta' abhâjâng. Èngghi ta' èngghi? Ayo sadar molaè malem mangkèn, niyat dâri malem mangkèn. "Ya Allah, engko' niyat satèya ta' dina abhâjâng polè, Ghustè. Niyat neng malem mangkèn ta' dhigghâl abhâjâng polè, ya Allah. Cokop ri'-bâri'na abâ' ngarèmèyaghi bhâjâng. Cokop ri'-bâri'na abâ' sengka abhâjâng, ya Allah. Molaè samangkèn abâ' ta' dhigghâl abhâjâng polè." Èngghi ta' èngghi? Ghâ-moghâ sadhâjâna èparèng hidayah sareng Allah. Amin ya rabbal alamin. Mungkin nèka sè bisa atorraghi sareng Habib, nyo'on pangapora. Bâk abit, ghâ-moghâ èlmo sè padâpa' dhâddhi èlmo sè manfaat èngghi. Manfaat dâ' Habib bân dâ' ajunan samadhâjâna. Amin ya rabbal alamin. Niyat ghi dâri kanto palèman ajâgâ andi' ana' èsoro abhâjâng. Èngghi ta' èngghi? Mungkin nèka sè bisa atorraghi, ngèrèng totop kalabân du'a. Sè khusu' adu'a. Pakhusu' adu'a. Tangèsè abâ' nèka, sè abâ' jhughân abâli ka Allah Subhanahu. على هذه النية وكل نية صالحة شاملة جميلة، على من هو أسلافنا وآباؤنا الصالحون، وعلى من هو شيخنا الحبيب توفيق بن عبد القادر السقاف، وعلى من هو الحبيب محمد صادق، وعلى من هو حبيب عمر بن حفيظ. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ghântèyan Habib Kadek marè sanèka ajunan ghi. Sambi du'aaghi MI Nurul Islam 2, ghâ-moghâ dhâddhi lembaga sè barokah. Dhâddhi lembaga sè bisa kalowar dâri ka'anto ana' sè soleh-soleha. Kalowar dâri ka'anto ana' sè bisa masenneng rèng seppo neng alam dhunnya bân masalamet dhâggi' neng akhèrat. Ghâ-moghâ ghuru-ghuru sè ghumra' bâjâna sakonè' ru-ghurun, Bu. Sakonè' bâjâna ru-ghuru neng ka'anto nèka. 10.000 saarè. Sabulân ghumra' 300.000. Kèng ghurun semangat, sobung sè ta' semangat. Kaulâ mèreng dâri sabâgiyân panitia, 10.000 ghumra'. 10.000. Bâjâna lako rowa palèng jhâ' la 50 èghi ta' èghi. Nèka 10.000. Sabulân 300.000 ghuruna. Pas ibu, adhu, èsoro majâr urunan ta' endâ', ta' rèng sara ghâllu. Soro ngajhâri dhibi' ta' endâ'. Èghi ta' èghi? Mangkana ayo dukung lembaga nèka, bantu malè dhâddhi lembaga sè barokah. Ghâ-moghâ manfaat èghi. Ghântèyan Habib Kadek marè sanèka ajunan ghi. Mon Habib ngoca' alhamdulillah rabbil alamin, sadhâjâna ngoca' amin ghi. أشهد أن لا إله إلا الله. Ngèrèng pakompak. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. Kaulâ yakin sobung Pangèran salaèn Allah. أشهد أن محمدا رسول الله. Kaulâ yakin Nabi Muhammad utusna Allah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Astaghfirullah. Astaghfirullahal adzim. Astaghfirullah min jami'id dzunub wal atsam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Astaghfirullah min tarkis shalah. Astaghfirullah min tarkis shalah. Astaghfirullah min tarkis shalah wa taqsiri fis shalah bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Angka' tanangnga, ya Allah, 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 ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik wa karim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma jam'ana hadza jam'an marhuma. Wa tafarruqana ya Allah min ba'dihi tafarruqan ma'zuma. Wa la taj'al fina wa la ma'na syaqiyan wa la mahruman. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi ighfir lana wa liwalidina wa lil jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, sadhâjâna sè hadir parèngè lanjhâng omor, parèngè sehat wal afiat. Ya Allah, sadhâjâna sè hadir, rèng seppon sè ghi' bâdâ parèngè lanjhâng omor, parèngè sehat wal afiat. Ya Allah, rèng seppo sè sobung omor dhâddhiyâghi kobhurrâ malem mangkèn kobhurân sè tèra, ya Allah. Ya Allah, rèng seppo sè ghi' bâdâ parèngè sehat, ya Allah. Ya Allah, sadhâjâna sè hadir, langkong-langkong sadhâjâna na'-kana' sè sakola neng kanto lembaga, dhâddhiyâghi ana' sè soleh solehat, dhâddhiyâghi ana' sè bisa masalamet rèng seppo duwâ'ân, ya Allah. Ya Allah, sadhâjâna sè hadir dhâddhiyâghi orèng ahli solat. Ya Allah, sadhâjâna sè hadir dhâddhiyâghi orèng ahli solat. Ya Allah, niyat malem mangkèn ta' bângal polè adhingghâl solat, ya Allah. Ajâgâ bhâjâng lèma bâkto, ya Rabb. Ya Allah, nyo'on palanjhângaghi omor, ya Allah. Niyat ajâgâ solat, ya Allah. Niyat abhâjâng sè ghenna, ya Allah. Niyat nyoro ana' abhâjâng, ya Allah. Ya Allah, nyo'on palanjhângaghi omor. Ghi' ta' dâpa' ngadhep ajunan, ya Allah. Ghi' ta' sanggup ngadhep ajunan, ya Allah. Ghi' ta' sanggup adhingghâl pottra. Ghi' ta' sanggup adhingghâl kaluwarga. Ghi' ta' sanggup ètangèsè sareng pottra, ya Allah. Ghi' ta' sanggup èpamaso' ka pettengnga alam kobhur. Ghi' ta' sanggup ètangèsè sareng tarètan, ya Allah. Ghi' ta' sanggup èpamaso' ka ruang tengnga. Ghi' ta' sanggup, ya Allah, èbâca'è La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ya Allah, ghi' ta' sanggup èbâca'è nga' ghânèka, ya Allah. Ghi' ta' sanggup abâ' èatèng neng attas kadhel, ya Allah. Ghi' ta' sanggup abâ' ètotop sareng kaèn potè, ya Allah. Ghi' ta' sanggup abâ' èpatoron ka pettengnga alam kobhur. Ghi' ta' sanggup abâ', ya Allah, ètotop sareng dhingdhing arè, ya Allah. Ghi' ta' sanggup abâ' èdhingghâl bi-dhibi'ân neng alam kobhur, ya Rabb. Nyo'on ka ajunan palanjhângaghi omor, ya Allah. Omor sè barokah, Ghustè. Omor sè bisa semangat ibadah, sè jauh dari maksiat. Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. وتب علينا يا الله، إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Para rabu, para hadirin wal hadirat, sangat bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mungkin nèka sè bisa èatorraghi sareng Habib, nyo'on pangapora mon bâdâ kacangkolan dâtengnga dâri Habib, mon bâdâ kalebbiyân kabbhi dâtengnga dâri Ghustè Allah. Ngèrèng sè pon lulus taon mangkèn, du'aaghi mandhâr nerrossaghi ka pesantren, ghi. Pesantren Brani, Ginggung, Nurul Jadid, Nurul Qadim, terserah. Jhughân samangkèn, alhamdulillah, è Krucil marè sanèka bâdâ pesantren sè èbângon sareng Habib Hasim. Jhughân kaulâ abângon pesantren neng è compo', neng è Ferdawi, pondhuk tahfidz, cuman na'-kana' sakonè' kita batesi. Taon mangkèn narèma 15 na'-kana' santrè, lakè'an jhughân binè'an. Ghâ-moghâ bisa manfaat, ghi. Korang lebbina nyo'on sapora sajâ-rajâna, ghi. Mon bâdâ kacangkolan dâteng dâri Habib, mon bâdâ kalebbiyân kabbhi dâteng dâri Ghustè Allah. Hadza minni, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad.